kuumaks kaubaks läinud näomaskid on isegi ehituspoodidest ära ostetud. Aga suure tõenäosusega on ostude taga välismaalased. Toidukauplustes on vähemalt mõnevõrra suurenenud konservide ja kuivainete ostmine. Seda ei saa siiski ostupalavikuks nimetada. Võime tõdeda, et viimase paari nädala jooksul tõesti on mõningate kaupade müügikogused suurenenud, seda eelkõige kuivainete, konservide osas, tõesti kättepuhastusvahendite osas, aga üleüldist sellist ostupaanikat ei ole veel tekkinud, et nagu näha, siis riiulid on kaupa täis ja mingit ostumöllu ei toimu. Arvestades soovitust püsida kodus 2 nädalat, võiks selle aja peale arvestatud kuivtoitu või konserve varuks olla. Samas pole praegu veel nii suurt vajadust seni, kuni viirus ise levima Eestis pole hakanud. Kauplused satuvad muidugi ostupaanika puhul löögi alla, sest selliste juhtumite puhul võivad tavalised kaubateed hätta jääda. Rimis sellist suurt ostutarvimise muudatust märgata ei ole. Et on mõningad tootegrupid, mille müügid on natukene kasvanud, kuid ma ütleksin, pigem on väga mõistlik kasv, et mingit paanikat kindlasti ei tähelda. Kaupmeeste soovitus on käia kauplustes ikka ilma paanikata. Vaevalt, et keegi igatseb taga nõukogudeaegset poodi, kus riiulid olid enamasti tühjad. Kummalisel moel on taolist pilti võimalik näha ka ostupaanikas suurlinnades. See tekitab kindlasti kohe, kui peaks tekkima nüüd mingi ostupaanika. Võib olla raskusi kaupade tarnimisega, et see tekitab meile kindlasti lisatööd, et kauba hankekanalid üle vaadata, kust kaupa saada oleks täpsemalt ja nende kliendidele pakkumisega.